بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama e oo ɗoo Radio City FM immorde Koloma. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko toolii mooɗon e oo ɗoo radio. Ko toolii mooɗon kadi e wallitagol oo ɗoo radio. Ko toolii mooɗon e addugol publicitéji mon ɗin e oo ɗoo radio. Nde tawde non hiɗen geli fewndo ka aduna on fewndii ɗoo, haray ko si wallindiraama ɓurata moƴƴude, ko si wallindiraama ɓurata nafude. Haray oo ɗoo radio himo wallitii moƴƴa, himo wallitii fota fota. Onon tigiri, en fow meɗen hiɗen rekonisi ballal ko radio on woni e wallude diina kan kon, ko radio on woni e wallude en kon. Haray non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko ko wi'etee radio, ɗum wanaa ko weli waɗude. Haray fereeji kadi iwtirayɗi ɓaawo mun ɗin kan no ɗuuɗi. Ɓay non ko maakiti ɓe mari, wakkiloɗen soodanen ɓe maakiti maɓɓe on deyi. Ɓayru pellet ɓee ɗoo ko kiliyanɓe me'en moƴƴuɓe. Ɗum le ko honɗum woni maakitiiji maɓɓe ɗin? On adday publicitéji mon ɗin ka radio ga. Kala ko annduɗon radio nafay on, kala ko annduɗon ɗum ɗoo no, ɗum ɗoo no walla, addon ka radio ga, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Oo publicité, ɗum no mari nafoore, kono woɓɓe si ɓe anndintinaaka ɓe anndataa. Haray publicité on hino waawi ɓeydude kiliyanɓe ɓen, hino waawi ɓeydude naɓidal ngal. Ɓee ɗoo, so on wattanii yila, wonɓe e yeeyude ɓen, ɓe ɗuuɗaa moyen ɓe moƴƴa, kamɓe ko micro on ɓe waɗata ɗon ko wowla ñallal fow. Miɗo yeeya huunde kaari, miɗo waɗa huunde kaari, miɗo waɗa huunde kaari, on anndi ko publicité non ka. Jooni non, si Alla waɗii ɓee ɗoo no jooɗii ka leydi men ɗoo, kamɓe si ɓe wowlii ɗoo, wonɗo Faransi nanay, wonɗo Alman nanay, hito ngon yahay haa ka woɗɗi, hino ɓuri kun micro hun ɗaa. Ha, accee aron ga ɓee ɗoo ewnanoo en, ɓee ɗoo wowlana en, ɓee ɗoo hollana en maakitiiji men ɗin, ko honno alhaaliji maɓɓe woniri, alhaaliji maakitiiji ɗin woniri. Woodii goy rewruɓe ɗoo ɓen ɓe ninsaali, woodii adduɓe ga publicitéji maɓɓe ɗin ɓe ninsaali. Haa weetaango hannde hiɓe naftorde oo ɗoo radio. Haray ko toolii mooɗon, hiɗen weltanii journaliste ɓe maɓɓe ɓen, haray ko teddungal e mooɗon, haray neene men Maymuna, hiɓe kipani en masinji ɗin, fii no ɗum ɗoo hewtira on, haray tigi tigi on, hiɗen wondi ɗoo kañum kadi e hoɓɓe meɗen, maaketeeɓe neene men Aisha, haray ɓen kan no takko men ɗoo, ɓen ɗon kañum kadi ko honno wonɓe e wallitaade ka radio ga. Si ɗum ɗoo feƴƴii, ɗen weltanoo hooreeɓe maɓɓe ɓen, haa e directeur radio on, haa e kamɓe journaliste ɓen ɓe fow, haa e jooma radio on, haray men weltanike on, men jarni on. Si ɗum ɗon feƴƴii, haa jooni miɗo anndintina en, haa jooni karamoko meɗen, Oustaz Mouhamadoul Amine, haa jooni ko salminaangooji maɓɓe ɗi waawi hewtude ga, kamɓe ɓe waawaali hewtude ga taw. Ɓe waawaali seenagol taw, kono non fooyere maɓɓe nden hino jaytude, hino jaytude. Haray non ko torondirɗen, jeejindirɗen, ko yen du'ano ɓe, ko yo en anndu pellet, ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen, Oustaz Mouhamadoul Amine Ba, en jonnoyay nimerooji maɓɓe ɗin ka lannoode, haray ko yen anndu hiɓe fooyi, haray hiɓe fooyi, ɓe waawaali seenaade. Haray non, ɗoo yen naatan mawdu on, hiɗen waawi jonnude nimerooji maɓɓe ɗin. Ko 622 21, 622 21 11 98. Ko nimero maɓɓe on ni. Haray tigi tigi on, ko yen anndu ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen, ɓe wakkilanike en fota, fota non, hiɓe salmina on, hiɓe salmina on, hiɓe jarna on. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko toolii mooɗon e oo ɗoo radio. Haray min innde nden ko Mouhamadou Julde Diallo, wano anndirɗon non, jibinannde Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañan Technology Service. Haray ko toolii mooɗon e oo ɗoo radio City FM 88.1. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko en wakkilo. Haray non, meɗen weltanoo kadi ɓe wonɓe ka laawol kisal ɗoo, ɓe wonɓe e winndude ɗoo, ɓe wonɓe e jentaade ɗoo, ɓe wonɓe e partage'ude ɗoo, ɓe wonɓe e moƴƴinde ɗoo. Haray on fop hiɗon weltanaa, hiɗon jarnaa. Haa hewta équipe laawol kisal on, ɓe fop maɓɓe hiɓe weltanaa, gila e koto Muhammad Aliou, haa e koto Umar, haa e Hajja Fatmata Ñippi. Haray ɓee ɗoo no ñippande en majjereeji ɗuuɗuɗi. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray hiɗon weltanaa, hiɗon jarnaa. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen naatande mawduu men on. Mawduu men on ko honɗum? Haray ko fii nde ɗonno, ɗee ɗoo ñalaaɗe, e fii nde ɗoo ñalaande Laylatul Qadr. Haray wano anndirɗen non, Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en ka Alqur'an, "Laylatul qadri khayrun min alfi shahr, tanazzalul malaikatu war ruh fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Inna anzalnahu fi laylatin mubaraka." Ɗum ɗoo kadi ko e aaya wonɗo nokku goo. Haray, "Inna kunna munzirin." Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko yen anndu pellet oo ɗoo 10 sakkitoro, haray ko fii makko wonɗen e yewtude. Hari en yewtiino, karamokooɓe ɓe yewti, yewtanooma, kono ɓayri ɗon geli juma kala khutubete, ko fii anndintingol. Hiɗen anndintinde ber men on. Kono haray anndintingol men ngol, on no toujours, e nga'al kadi, hino fewti fii oo ɗoo qiyamul layli mo fewndoduɗen e oo ɗoo 2020. Ɓayru pellet, oo ɗoo 2020, ha, oo ɗoo ardanii en dey e muraadu hawniindu. Wata en yejjitu, wata en yejjitu fii oo ɗoo coronavirus. Woodii welsindiiɓe goy, woodii wedditiiɓe. No woodi woɓɓe hay sooɗagol ngol jooni ko problème. Waɗugol maskiji maɓɓe ɗin ko problème. Anngal pottondirgol ngol ko problème. O yi'a yimɓe no darii no juula hara ɓe hiɓɓondiri. Ye? Si goɗɗo e ɓee ɗoo non coronavirus no nanngunoo ɗum, oo ɗoo raaɓinii oo ɗoo maa oo ɗoo raaɓinii oo ɗoo ɓayru pellet. Hino henani en, no laaɓani en puy. Nawnaare nden hinde ka men ɗoo. Nawnaare nden kadi hinde nanngude. Nawnaare nden kadi no raaɓude. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si nde alaano e raaɓude, en heɓataano guluuji ɗiɗi e ko fayi ko ɓee ɗoo nanngi. Kono alhamdulillahi rabbil alamin, en heɓii kadi 800 e ko fawi honno ndikkuɓe. Kono non wata en yejjitu dey, en heɓii kañum kadi 11 feƴƴinɓe. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗoo haanaa ka wattaneede yila e mum. Ɗum no haanaa wattaneede yila dey. Kono non, haray no woodi woɓɓe ko trompata ɓe, ko ɓayru ɓe yi'aali tawo nawnuɗo on. Ɓe humpitaaki kadi siɗɗo maɓɓe no nawni ndee ɗoo nawnaare. Yo Alla dandu ɓe yi'ude, yo Alla dandu ɓe humpitaade. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si on humpitike mo annduɗon no donkaa fii ndee ɗoo nawnaare, pellet o yurmete. O yurmete dey, ɗum hino yurmi moƴƴa non. Mo wuuridunoɗaa, mo wondunoɗaa, mo ƴawidaynoɗaa, mo joldaynoɗaa, ndee ɗoo nawnaare nanngii mo, himo waali ka labtaani, himo donkaa, himo tampi, himo walleede fii foofugol. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, jooni non, reenagol no ɓuri ñawndagol. Reenagol no ɓuri ñawndagol. Reenagol no ɓuri ñawndagol dey. Wattanen yila. Haray ko yo en reeno. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala malnu en, yo o hisin en, yo o dandu en. Haray pellet, ndee ɗoo nawnaare no hulɓinii. Ndaaree guluuji, guluuji yimɓe ko maayi. Ko honɗum non kadi ɓuri yurmude, ɓuri hulɓinaade? Ɓee ɗoo maayuɓe, buy e maɓɓe ko heeferɓe. Ɓee ɗoo ɓe waawii wuuridude e me'en ka aduna ɗoo, en waawaali ɓe faaminde diina haa ɓe maayi. Wota en yejjitu ɗum dey. Hiɗen haani faaminde ɓe diina. Woodii yahuɓe haa hewtoy ka maɓɓe, hendii ko maɓɓe kon, heɓi jawdi ndin ka maɓɓe ton. Woɓɓe sa bonna hay diina mun kan, hara faaminaali ɓe diina, haray bonna jikkuuji mun ɗin ka diina, fii wata ɓee ɗoo portooɓe anndu, oo ɗoo ko o jokkuɗo diina, haray tigi tigi on, pellet, ɗum ɗoo hino hulɓinii. Au lieu de yo o anndin ɓe diina, o anndina ɓe jikku diina. Ɓee ɗoo feƴƴina non hara ko ɓe faamuɓe diina, kori ɗun kadi no wondani en e nafa goyi. Ɗun ɗoo non naa hay ka Porto ɓen ton goyi. Si en ndaarii ka men ɗoo, hari aranun e ɗee ɗoo jumaaje, telen 95, 96, fayda no fanɗi e juulirde ka juuloton, si hinaa goɗɗo no ari naati diina Lislaam. Jooni ɗun alaa few. Fii kala woɓɓe kadi fabrikuno ɗun ɗoo, ɗo waɗi ɗun ɗaɓɓere jawdi. Yaha naata ɗoo hikka, hannde, inna no ari, honno naatugol ka diina mooɓindirane mbuuɗi. Yaha to kañun kadi, ton kadi mooɓindirane mbuuɗi. Yaha to mooɓindirane mbuuɗi. Kono ɗun ɗon ɓen ɗon ɓe waɗiino, en accidii ɓe ko ɓe waɗi kon. Haray kono, wata en ronku enen kadi anndude pellet fewndo ɗoo ko fewndo mo tawi si on tigi ɓeydii moƴƴereeji ɗin no moƴƴi. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata en yejjitu dey fii ndee ɗoo nawnaare. Haray ɗii ɗoo qiyamul layliiji, wakkiloɗen waɗen ɗi, kono non pottondiren ka daragol. Pottondiren ka daragol dey. Wakkiloɗen kadi waɗen maskiji men ɗin dey. Sooɗoɗen kadi. Haray kadi hiɗen anndintina ko woɓɓe goo anndintini. Ɓe wi'i o ndee ɗoo nawnaare ko virus woni e jinndude. Virus on no waawi wonde ka junngo maa ɗoo. Si a yahii a sooɗoyke hara o iwii. Jooni non, si a ƴettii ngoo ɗoo junngo maa, si virus on nangii ka junngo, ngoo ɗoo junngo hewtii ma hunduko kon, virus on naatirii ɗon, ko ɗon o ɓurata lorrude, ɓuri ka o wonnoo ɗon ka junngo. Si ko kinal maa ngal meemuɗaa, ɗon kadi haray naatii few. Si ko gite maa ɗen meemuɗaa, ɗon kadi haray naatii few. En torondirii, en jeejindirii, haray ɗoo yaa heɓu haaju ɗee ɗoo gite maa, woni ɗe feɗɗu, woni a ŋoŋu, wata a ƴettu junngo maa ngon direct, ngo wonɗaa e meemirde piiji ɗin, yirgiraa gite maa ɗen. Ƴettu nder dolokke maa on, yirgiraa gite ɗen. Hunduko maa kon, nde aɗa adda junngo ngon ka hunduko woo, yo taw hara a sooɗike. Si ko kuyer hunkun, yo taw hara kañun kadi a lawƴii kuyer hunkun. Yo taw hara on tigi sooɗike. Ɓay non hiɗen anndi, ko yette ɓeyaaɓe ɓen ka sunna kati jaray ɓe hawji, ka toori, ha, maa ka ñaameteeji goo, tentinii non ka toori. Ka toori kañun, ha, yo jamaa on nafor juuɗe ɗen. Hara no woodi ɗon woɓɓe ɓe sooɗaaki. Ɗun ɗon ko ella dey. Ɗun ɗon ko ella goy, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Jamaa on yo sooɗo haa laaɓa pos. Jamaa on yo sooɗo haa laaɓa poy si fuɗɗoo ñaamude. On wattanii yila. No woodi woɓɓe, si ɓe arii juulugol, ɓe gaynii juulude, ñaametee on ɓannaama, ngon junngo ngo ɓe juuliri ɗon, ngo ɓe memiri ngal gatal ka yimɓe yaaɓi ɗon, ngo ɓe memiri kun tapihun ka yimɓe yaaɓi ɗon, ko ngon kadi ɓe ukkata ka toori. Alla dandu tawata hara coronavirus heɓiino ngoo ɗoo junngo, maa ɗun mo coronavirus yaaɓiino ka memuɗaa ɗon, ƴettaa ngoo ɗoo junngo, ukkaa e oo ɗoo ñaametee, ɓeya kañun kadi ukka juuɗe ɗen ton ñaama. Haray ɗun, ko en watta yila e ɗun fow, e nga algoy, ko en watta yila. Ka huntagol, e ka sullagol, e ka hawtugol ñaama, ɗun ɗoo fow ko reenagol, wattana yila moƴƴa. Haray hiɗen wattana yila honno ƴe anndintingol jamaa on fii oo ɗoo qiyamul layli e fii oo ɗoo coronavirus. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo qiyamul layli waawen anndude pellet, ko pellet haray ko moƴƴere moolanaande woni ko heɓotoo e oo ɗoo qiyamul layli. Haray non musiɓɓe julɓe tedduɓe, waawen anndude dey ko wakkiliiɗo ɗaɓɓi on heɓata. Mo ɗaɓɓaali on heɓataa goy. Haray ɗee ɗoo ñalaaɗe wakkilee hara tigi tigi on, on waaway honno gollude ko haanuɗen gollude kon. Ɓayru pellet, ndee ɗoo ñalaande ko ñalaande wondunde barki, ko ñalaande wonaande e ɗaɓɓeede, kaka 10 sakkitorɗo ɗaɓɓetee. Wata jaɓu dey waɗude qiyamul layli on hannde, janngo hara a waɗataa. Haray non ka waɗugol oo ɗoo qiyamul layli, haray wata on tigi kañun kadi wi'u o ɗaanataa ko seeɗa. Wi'ugol gila ka on tigi sullii ɗon, maa ɗun ka o huntii ɗon, o ɗaanataa ko haa saanga sullagol. Ɗun ɗoo kadi dey, haray wakkilaare nden tiiɗi haa wi'ataake on tigi waɗi ko boni. Kono non wakkilaare nden nde tiiɗi moƴƴa. Haray non, si newike yo on tigi ɗaano seeɗa, naa non yo ɗuɗɗin ɗaanagol ngol. E misal, si tawii woni gila e 20 heures, a waawii ɗaanaade ɗon haa hay si ko hay 0 heure, haray immanee non qiyamul layli on, no moƴƴi. Si ko haa 0h30, no moƴƴi. Si ko haa e 1 heure, no moƴƴi. Haray ko woni tun, ko yo jamaa o watta yila, ɓurta kañun kadi wattande yila e jemma sakkitoro on. No woodi woɓɓe, ɓe fuɗɗoto 0 heure, ɓe yaha haa e 2 heures. Ɓe yaha ɓe ɗaanoyoo, subaka on perda, ɓe ronka heɓude ko ɓe ɓeyditi ɗon. Ɗun ɗon no hulɓinii. Jooni, au lieu de ɗun, au lieu de warrugol non, wakkilee, waɗon haa ɗaanoɗon awa haa e 1 heure bete. Hara si on fuɗɗike ɗon, ko haa nde sulloyaa. Maa haa e 2 heures, fuɗɗoɗon e 2 heures, ɓay woɓɓe kadi ko ɗun woni e waɗde. E 2 heures, fuɗɗoo e 2 heures, yaha haa ka sulloyagol. Haray non, kono wakkilorɗe woo ɓuri moƴƴude. Kono non fii on tigi waɗii qiyamul layli, wanaa yo perdu subaka on dey. Wanaa yo perdu subaka on dey. Wanaa yo perdu subaka on dey. Haray ɗun kadi ko wattangol yila, waawa anndude pellet, oo ɗoo qiyamul layli ko huunde moƴƴere, ko huunde wonande e ɗaɓɓeede, ɓayru pellet, nduu ɗoo lewru ko lewru wondundu e barki. Ko lewru wondundu e barki. Haray non, ko yo on tigi wakkilo, o juula, o ɗaanoo seeɗa, o juula buy, o jannga buy, o waajoo buy, maa ɗun o waajee buy. Haray ɓay non hiɗen reeni fewndo ɗoo, pellet, hino juulirɗe non no fermi, yo Alla newnan en ɗe fermite. Kono non, yo jamaa o wakkilo waɗa ka cuuɗi dey. Ɗen anndi non oo ɗoo qiyamul layli, original makko on ko ka cuuɗi, ka juulirɗe ko fii no courage heɓora, wona e waɗireede. Haray non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, meɗen weltanii on, jarni on fota, ko en fow woni e waɗde oo ɗoo émission. Haray men jonnay on jooni antenne on, waawon noddude fii yo en waawu wallindirde. Haray hiɗon geli oo ɗoo radio mo wonɗon e muɗum, ko radio City FM 88.1 immorde Koloma. Haray tigi tigi on ko yo en faamu wondema oo ɗoo numéro hiɗon accitaneede mo fii yo on waawu noddude. Hiɗen anndi numéro on ko 622 83 46 46. No weli maanditaade, ha, 46 ji ɗiɗi, 83 nde wootere e 22. Haray ko en watta yila, wakkiloɗen. Haray ko tooli mooɗon, hiɗon waawi noddude, ko tooli mooɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna. Haray ko yen anndu, oo ɗoo qiyamul layli, ko en wakkilo waɗen mo. Haray woɓɓe seenike kisan, hiɗen wernude ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe honto? Bello Mamadou Seydou, ɓe Madina. Naam, ko tooli mooɗon, meɗen weltani on, jarni on, naam. Faalo lanndagol fii ka waɗugol qiyamul layli ka suudu ɗoo. Naam. E feƴƴingol ngol e suurugol ngol, ko honno ɓuri moƴƴude? Haray juulugol ngol jemma ko ko feɲɲintee, kono feɲɲinannde nden wanaa yo tampin goɗɗo. Haray si ko gooto woni e juulude, yo feɲɲin, o waɗa ber makko. Wanaa yo feɲɲin, o towna, o tampina ɗaaniiɓe dey, ɓay woɓɓe haray no nawni. Wa aleykum salam wa rahmatullah, Cheikh. Men weltanike on, o woni ɗo aranɓe e nodduɓe. Yo Allahu on waɗan ɓe kadi, waɗoy on kadi aranɓe e groupaaji naatoyɓe ɓen aljanna. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, assalamu aleykum. Ko homɓe wonɓe on to? Haray ɓee ɗoo ɓe seenike, kono ɓe sentike, hiɗen wi'a ɓe ko tooli maɓɓe, woɓɓe kadi seenike. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe honto? Ɗannine radio on. Naam, yo Allah waɗu en fof Abdullah. Ko tooli mooɗon, naam. Ko Attaɓe woni. Naam, ko tooli mooɗon, hiɗo weltana. Ko fii qiyaamu layli on. Naam. Ko juulugol ka suudu woni original on. On anndi on tigi o wakkilo waɗa qiyaamu layli on ka suudu. Hay suuma e feƴƴoygoy, ko yo on tigi waɗu ka suudu. Waɗugol ngol ka suudu no moƴƴi, waɗugol ngol ka juulirɗe no moƴƴi, kono original mun on ko waɗugol ngol ka suudu. Haray wata jama on welsindo fii yahaaka ka juulirɗe. On gelike? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama. Naala ton hiɗon e jam, ko homɓe wonɓe honto? Ko Kajjatu wonɓe Simanteri. Naam, yo Allah waɗu jikkuuji men ɗin jikku neene Khadija. Amiina yaa Rabbi. Naam, ko tooli mooɗon, naam. Mi Naam. O qiyamul layli ɗo, ko forcément ke ko Qur'aanu on janngete ka, ko ɓuri ko Allah taƴinan ma wo. Hiɗon geli ka juulugol, alaa ko janngee sinaa Qur'aan. Nde on tigi no juula. Ko tippingol kaamilu. Eyo, mi anndi, ok, ɗon tippingol kaamilu. Tippini wo waawuɗo tippinde. Si tawi on tigi waawataa tippinde, yo tippu ka o waawi ɗon. Awa. On gelaade, on tigi yo janngu ber ko waawi kon, kono yo wakkilo o jannga. Wata o janngu o fena, wata o janngu o forta hara o waawataa, wata o ronku kadi accude jannguɓe ɓen jannga julna. O anndi ɗum kan no woodi koy? Ɗum kadi no woodi dey, woɓɓe ɓen tigi tigi on ɓe saloo few feƴƴinde fayɓe ɓen ɓe julna. Haray fayɓe ɓen hino sella ka ɓe julna naafilooji ɗin. Hay si ko paykun tosokun si kun sellini, haray ko yo julnu. Haray on weltanaama, on jarnaama fota. Naam. Ko alaa ko men naafa, ɓay ko ɗum yinnata. Naam. Ɓerɓe men wondi ɓen e muuɗum ko paykoy kadi. Naam. Mo ko ba men mara, mo ko baaɓe ɗon waawa e men. Jooni non. Wakkile waɗon ber mon on. Naam. Awa, awa. Ɓaɗiɗo naafiiɗo ko forcé ma on tigi naafa men juulugol ge'e, ko ɓe ustadi non kadi men problème alaa e ɗum. Naafugol ngol no moƴƴi. Naafa haa gasa. Immoyoo kañum kadi juula qiyamul layli on, ɗum kadi hino moƴƴi. Haray ko yo on wakkilo waɗon ber ko waawuɗon kon. On anndi honno Allahu subhanahu wa ta'ala ko o fawata neɗɗo ko ko o waawi kon. Haray wata on ronku waɗude ber ko waawuɗon kon. Nani? Haray on jaaraama, on weltanaama, naam. Awa, on jaaraama fota, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Hay ko ko wonɗon e jentaade oo ɗoo radio tun, hiɗo weltanaa. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam, on jaaraama de. Na alaa ton, ko homɓe wonɓe honto? Ko ɓe Simba, ɓe Abdullahi. Naam, Cheikh Abdullahi, la waɗu jikku men on jikku Abdullahi. Mi weltanike, mi weltanike, yo Allah yoɓ on jidde aljanna. Yo Allah weltano en en fow. Yo taw hara ko fii makko wonɗen e waɗande. On jaaraama, albarka. Awa, inchallahu. Haray mi weltanike on, min jarni on fota nani. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, en nani ko musiɓɓe ɓe maaki kon, haray oo ɗoo qiyamul layli. Wota gooto wi'u dey o waɗay ko o waawataa kon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, ko homɓe wonɓe honto? Ko Mamadou Maaji Bari wonɓe Makkina. Naam, yo Allah waɗu jikku men on jikku Muhammad, naam. Amin, ya Rabbi. Hara mi weltorima ko mon kon. Awa, inchallah, yo Allah weltano en. Hara mi weltani on. Awa, inchallah, yo Allah weltano en. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin, amin. Hara on jaaraama. Yo Allah waɗan en ɗum en fow. On jaaraama fota koto Muhammad, haray on weltanaama, haray jama on no seenaade, hiɗen weltaniiɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, na alaa ton, hiɗon e jam? Assalamu aleykum. Ko homɓe wonɓe honto? Na? Naam, ko tooli moɗon Cheikh Mouhammad. Naam. Kono alaa e nanaade moƴƴa, mi anndaa si ko écouteur waɗɗon itton, maa hara ko téléphone mon o waɗi ɗum ɗo. On weltanaama fota, on ɓurtaama kadi weltaneede, ɓay jooni laaɓi moƴƴa. Awa, on jaaraama fota, yo Allah on weltano en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama nani? Inchallah, inchallah. Haray tigi tigi on ɗum ɗo ko welo welo moolanaango woni ko wondi en moodi. Haray oo ɗoo radio City FM no walli en nani. Enen kadi wakkiloɗen wallitoɗen oo ɗoo radio. Ndaaren no wonɗen e humpondirde, faltondiren. Ɗum ɗo ko welo welo moolanaango. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Na alaa ton, hiɗon e jam, ko homɓe wonɓe honto? Ko moni, ko Alfa Ousmane, honɗo Nongo. Naam. Yo Allah waɗu jikkuuji men ɗin jikku Sayyidina Ousmane. Naam. Amin. Naam, ko tooli moɗon. Lanndal ɗon, lanndal mi mari ko mi lanndoo ɗon. Mi tawi sukaaɓe ɗiɗo no yeddondira. Naam. Kanko oya wi'i, o wi'i sa winndi. Naam. Hawtindirgol fana e alansara e futuro e geeƴe. Oya wi'i, awo, kanko dey wo ɗum, kanko sella hawtindirtaake. Mi tawi ɓe yeddondira ɗum, haa oya wi'i, wo ɓe noddu docteur, ɓe lanndo. Ɓe lanndi, waɗi mo mari dalilu, o waɗi mo mari dalilu, o wi'i sa winndi. Ay, kanko, ay, oya dalilu. O waawataa hoolaade ko maa o adda deftere. Min mi konta dalil makko o ko ka Bukhari e ka Muslim. O adduno non hadis wonɗo ka Bukhari? Aywa, o adduno. Ɗum si tawi ko selli, o addi dalil makko on ka Bukhari e ka Muslim. On anndi ko faamoton? Aray, abbelan to. Naam, naam. Aray min ni, aray Bukhari e Muslim, aray ɓen ɗon e deftere ekkinditaake ganndal. Na? Min hara ɓen ɗon e deftere ekkinditaake ganndal. Homɓe? Bukhari e Muslim. Oh, wonaa non naɓirton piiji ɗin. Abbela ko ɓay mi tawduɓe, ɓay ɓe gayni. Ɗum ko ɓe waddi ko mi tawda mon e yettaade on tawi jaɓoɗon. O inni o kanko on ko ɓeeɗa wi'i mo wo. Inni awa. Ina tawi waɗanima dalil, ndaar ka dalil. Ko homɓe wi'i mo wo? A faamaali haa jooni? Min ko wo ko ɓeeɗa wi'i mo wo, ko homɓe no wi'i mo wo? Wo ko docteur wi'i mo wo. Ok, on anndi fewndo ɗo karamokooɓe men ɓen. Docteur Mouhamadou Wuri Bari, hiɓe yondinore e piiji ɗin goy. Ɗon gelaade. Ko karamokooɓe men moolanaaɓe kelɗuɓe kadi. Min non e ko mi maanditii kon, ko mi naniri ɓe maa ko mi naniri karamokooɓe goo, hawtindirgol ngol ko futuro e geeƴe, maa ɗum fanaa e alansara. Kono hawtindirgol fow ngol, ɗum ɗon min on mi alanaa ɗum ɗon binndi, haray en ɓeyday tefude. Fanaa e alansara no hawtindiri, futuro e geeƴe no hawti. Si tawii haaju mum yanii. Ko ɗin ɗon ko waɗutu ko hawti. Ii, si tawii haaju mum yanii no hawtindire. Hawtindiri ɗi. Eɗi mari bakkaat ka ɗi ma hawtindira alaa bakkaat. Mi faamaali. Lanningol non. Na? Ɗi ka ɗimmal. Na? Min ɗin ɗon ɗiɗi mo hawtindiri ɗi, mo mari problème ka alaa problème. Honɗi ni, mo hawtindiri honɗi honɗi? Fanaa e alansara e futuro e geeƴe. Si haaju mum yanii hawtitugol, jente moƴƴa. Si haaju mum arii yanii hawtitugol, dalilji ɗin no selli fii ka hawtindirgol, mo waɗii ɗum haray ko baraaji o mari, naa bakkaatu. Ayo. On gelike? Ah, ɗimmal ngal. Naam. Oya on wi'i o. Kono yawne, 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 raɓɓindine. Goɗɗo si woni e nder ɗuma on no wagutuuji goo fuutorii mo. O haray si mo waawi tuma o juuli wagutu o, o yoɓa wagutu. O yawi o tigi on ko alhaali wagutu on fuutormaano. E ko honɗum jokkunoɗaa? Ɗum ɗon tawata taw ndaarete taw. Ko honɗum e welsindaare jokkunoɗaa haa wagutu on feƴƴirma? Jooni non ko jooni. O saynaano ɗum. Si rewɓe ko fiilike, ɓe yoɓayno wagutu on. Ay, Allah ko wi'i ɓe ɗon, ko e ɓe yoɓu tun korka kan, tawi ɓe suumaye. Jooni non, dalil ko ari kon ka suddiiɓe ɓen e alhaali ellaaji maɓɓe ɗin, wonaa ɗin dalilji ƴettantee ɓe heɓataa ella duhiiɓe ɓen ka. On gelike? Haray ko yen faamu wondema kaa ɗoo diina men ko maa janngen faamen gollitiren, heɓen kadi faamuuji selluɗi. Est-ce que on faami? Haray ko torondirɗen, jeejindirɗen. Mi haray ko torondirɗen, jeejindirɗen, ko wata en jaɓu welsindaade waqutu feƴƴira en. Si arii non waɗde, yo on tigi yoɓitu. Kono non, etagol hara waqutu on feƴƴiraali ɗum, ko ɗum ɓuri moƴƴude, haray woɓɓe seenike ɗe wernude ɓe. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ɗannino e radio on, ma ko wonnoɗon e jentaade kon taw? Ko soso mi faalaa taw on de pula moƴƴa de. Kono ɗannin ɗum ɗa taw, ɗannin oya radio taw. A moƴƴi? Ah, no moƴƴi, ɗa waawi wolde. Ah, donc, ɗum tawama question na safi, muno ma falde fulawol. Ino ma sade, nin bara kolon, o ngaw mbore Mali. Ntan ya mun layla bama, mais ma mu Quran ilin bolo, mais kirfe nas ma ha Suratul Buruj, no mana karandi. Wakili kana karan. Wakili kana karan. Ha, no mana karandi ha cinq fois. Hali bara na karan. No ma sinni soto de. Sinni anti solo siri. Patron, e xele de sinne. E xele de. Amadou Silla. Amadou Silla, ina min de. Na Koba. Awa, inchallah. Merci bien, Koba ka, ino wali kifay, natan, jigi ya mu layli tan. 1 heure mana répété de, ça, y a pas de problème. 1 heure mana fala de, y a pas de problème. Wakkilitoy xasali, ya kolon ji diine. I nanan kolon, i nana raba ma be no i xaso wule fale ma, ou bien i xa nde xaran i mu nanan kolon. I bara comprendre. Wallahi, baraji gbegbe na i be, hali to jira di e okite fe ko ba meni. Mu bara sewa i be a fayira, inu wali kifai. Inu wali, inu wali. Wakkili mbara kolon, ina fula ku i me fe, a fala fe nan xoroxo. Ala xa nafan sona ya, inshallah. Inu wali kifai. Inchallah. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓee ɗoo musiɓɓe men ko ɓe maaki, wo hiɓe hunji yoga e Alqur'an, kono ɓe hunjaaki Alqur'an on fow. Est-ce que no sella ka ɓe repeta ɗum ɗaa ɓe luɗɗina? Yo ɓe repetu, wi'uɗen ɓe yo ɓe repetu ko ɓe waawi kon, ɓe waɗa ko ɓe waawi kon. Haray tigi tigi on, hiɗo weltana, hiɗo jarna, woɓɓe kañum kadi seenike, hiɗen wernude ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Naam. Naam, ko tooli mooɗon Cheikh Alpha Oumar. Yo Allah waɗu jikkuuji men ɗin jikku Seydina Oumar. Alhamdulillah. Naam, ko tooli mooɗon. Aywa, miɗo lande ɗon landal. Si miɗo anndi, si mi anndaa, hara on seytinaali. Labas. Naam. Hakkunde luutugol koyngal e juulugol. Naam. Salligagol e maskugol ngol, ko honɗum ɓuri sellude? Na? Hakkunde maskugol koyngal ngal. Haray? E lootugol ngol, ko honɗum ɓuri sellude? Maskugol e lootugol, ko lootugol ngol, honno ko lootugol ngol selli? Selli, ko ɗum woni ka Qur'an. Ko lootugol ngol selli, Cheikha. Ko lootugol ngol Nelaaɗo lootu koyngal ngal. Sahaabaaɓe lootu koyngal ngal. Haray ko lootugol ngol selli, Cheikh. Si arii ka maskete, yaafee lan hara on seytinaali. Si arii ka maskete, on tigi maskay, kono no maskirtee non kadi binndi ɗin no addi. Haray tigi tigi on, honno wakkiloɗen, janngen, faamen, heɓen faamu selluɗo. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe salligi, ɓe looti koyngal ngal, ɓe maska. Sahaabaaɓe ɓen ko ɗum waɗi, ko ɓee ɗoo holli en diina kan, ɓe wi'i en, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Haray tigi tigi on, Cheikh, wattanee yila e ɗii ɗoo maakuuji mooɗon, wata on jaɓu few ronkude ɲentinde Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naam, naam, si tawi. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, tigi tigi on, ko yo en anndu, haray kaa ɗoo diina meɗen, ko yo en wakkilo, faamen faamu selluɗo, wakkiloɗen doo, haray perdi ɗin fow, ko ɓuri wonde perdi, ko goɗɗo jooɗaade ɗoo tewtoo fenooɓe, tewtoo majjuɓe, tewtoo majjinayɓe, on tigi majja ka diina mun, o finoya janngo yawmal qiyaama, hara ko o yedduɗo Nelaaɗo, hara ko o iwtirɗo ɗoo ɓaawo majjuɓe, ɓaawo lorruɓe mo. Wano sugu honno wi'ugol salligagol ngol hara naa no Nelaaɗo on salligornoo non, haray ɗun ɗon dey ko en watta yila e mun, ko en watta yila e mun, woɓɓe seenike ide wernude ɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray wattane yila musiɓɓe julɓe dey, haray kaa ɗoo diina men, ko wonɗen e jokkude diina kan kon, wanaa min yoɓata ma, wanaa an yoɓata, wanaa goɗɗo goo yoɓata en, ko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa yoɓata en. Kanko yoɓoowo en on, o wi'ii en yo en waɗir huunde nden no Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tindiniri en non, kori wakkiloɗen warren non, kori wata en jaɓu yeddude Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray kaa ɗoo diina, hande ka fewndiɗen ɗoo, hino laaɓani en poy wondema Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe laɓɓinanii en kaa ɗoo diina, ɓe laaɓanii mofte ɗen, ɓe yottinii, sahaabaaɓe ɓen yottinii, sahaabaaɓe ɓen saakitike e nder aduna Alla on, ɓe jannii defte selluɗe ɗen no woodi hande guluuji guluuji, ko wano non kadi no woodi defte ɲolɗe, no woodi ɓe aqiidaaji mun ɲoli, no woodi ɓe kelɗaa. Haray non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, yo Allaahu on wallu en, faamen kaa ɗoo diina faamu selluɗo, hara ko faamu salafu saalih. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattane yila. Perdugol fow hino wattitoo, kono perdugol ɲande yawmal qiyaama, ko ɗum ɓuri wonde perdi. Jokkirgol ɗoo majjere diina mun kan, tewtoo ɗo ɓe haanaaka tewteede, jokka ɗo ɓe haanaaka jokkeede, haa ñande janngo on tigi immoyoo ɗo, hara ko o perduɗo. Allahu subhanahu wa ta'ala wi'ii ma, ngal ɗo koyngal ko yo ngal loote, ko yo ngal loote ka salligi. Si ngal lootatanooke, Nelaaɗo on lootataano ngal. Nelaaɗo on lootataano koyɗe maɓɓe ɗen ka salligi. Sahaabaaɓe ɓen waɗataano ɗun. Moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen waɗataano ɗun. Ko waɗi si ɓe waɗi, ɓe holli en yo en waɗu, ko ɓayru ko ko waɗetee. Kala non ko lunndotoo ɓee ɗoo yedda ɓee ɗoo, wanaa ko waɗetee, ko ko woɗetee. Woɗɗitoɗen e ɗun. Woɗɗitoɗen e yeddugol Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko ɗun waɗi, ko en watta yila, ko en watta yila, ko en watta yila. Haray, hara en ɗaynindiraali, hara en ɗaynindiraali, hara kañun kadi wonɓe e ɗaynude ɓen, ɓe jaɓaaka tewteede. Ɓay no woodi wonɓe e majjinde goy, no woodi wonɓe e ɗaynude goy. Aduna on hannde ka fewndii ɗoo, no woodi wonɓe e majjinde jamaa on, no woodi wonɓe e lorrude yimɓe ɓen, no woodi wonɓe e tampinde yimɓe ɓen, no woodi wonɓe e ɗaɓɓirde diina kan jawdi. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray en torondirii, en jeejindirii, ko en watta yila, ko en faamu wondema pellet, kaa ɗoo diina meɗen, haray ko diina ka tawata, haray pellet, diina kan dey hino waawi laɓɓinande en piiji ɗin. Haray ko en anndu ɗun, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray wattane yila, wattane yila. Haray non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ka Radio City FM wonɗen, immorde Koloma, e ɗemngal musiɗɗo mon on Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Noddee lan, wallindiren no janngiren. Mo kala e mooɗon, meɗen joganii ɗun no janngira. Hara deftere nden moƴƴinte takko makko. Hara ko ɗon o fiinotoo, ko ɗon o dartata, ko ɗon o rewtotoo, ko ɗon o janngata, ko ɗon kadi o dartantee, ko ɗon kadi o moƴƴinta ko o janngi kon. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen weltondirani, hiɗen weltondirani, hiɗen weltondirani. Haray dey faame wondema pellet, Allahu subhanahu wa ta'ala haray himo neemini en neemaaji ɗin no ɗuuɗi. Oo ɗoo service mo men jogii, meɗen jogii defte ɓuri 90 firaaɗe e Pular. Ɗun ɗoo hino laaɓi, ɗun ɗoo hino moƴƴi. Si piiji ɗin laɓɓiniraama nii, yo on tigi wakkilo o jannga, yo o wakkilo o faama, yo o wakkilo o gollitira, haray ko ɗun ɓuri moƴƴude. Haray noddee men e ɗii ɗoo nimerooji, 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Haray meɗen weltanii on, meɗen jarni on. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗii ɗoo nimerooji ɗi fop e majji hiɗi ka réseaux sociaux, hiɗi ka réseaux sociaux. Haray non musiɓɓe julɓe tedduɓe, toujours miɗo anndintina on, Oustaz Mouhammadul Amin, hiɓe fooyi, hiɓe fooyi, hiɓe fooyi. Haray numéro maɓɓe on ko 622 21 11 98. Haray wakkiloɗen, nodden ɓe, wakkiloɗen, humpondiron e maɓɓe. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen, wallindiren. Haray non, wata en yejjitu fii oo ɗoo qiyamul layli. Jamaa on yo wakkilo, ɗuɗɗina juulugol jemma, ɗuɗɗina janngugol Alqur'aan, ɗuɗɗina jentagol ko waajetee, ɗuɗɗina waajagol si on tigi no waawi. Si on tigi waawataa, a taw forsu dey. Ka diina Lislaam, a wi'aaka yaa waɗu ko a waawataa. Wakkilo waɗaa ko wawɗaa kon. Wakkilo waɗaa ko tenataa kon. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗon weltanaa, hiɗon jarnaa fota. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko en anndu pellet, oo ɗoo Bañan Technology Service ko wonɗo e wallitaade no jamaa on janngira. Oo ɗoo laawol kisal ko wonɗo e wallitaade no jamaa on faamira kaa ɗoo diina. Haray tigi tigi on ko en anndu dey, haray ko non woniri, haray ko en faamu tigi tigi on. Haray tigi tigi on ko en anndu Allahu subhanahu wa ta'ala ko o moƴƴo, ko wonɗo e wallitaade honno ko Allahu subhanahu wa ta'ala himo walli en ñande o ñande, himo neemini en ñande o ñande. Ko ɗaɗi so wi'en, haray ko en jarnu mo. Haray non oo ɗoo qiyamul layli, waawen anndude ɓee ɗoo moƴƴuɓe feƴƴuɓe hiɓe waɗaynoo ɗum ɗoo. Sahaabaaɓe ɓen no waɗaynoo, taabi'inankooɓe ɓen no waɗaynoo, moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen no waɗaynoo ɗum ɗoo, hiɓe wakkilinoo kadi fota e muuɗum. Haray non enen kadi ko en wakkilo. Fii honɗum waawen anndude neɗɗo on ko yo eto oo ɗoo sikeeli makko janngo, sikeeli makko moƴƴo on, ko yo eto hebbina mo. Ko ɗum waɗi si Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i en ka Alqur'aan, "Wa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun." Kala ɓee ɗoo teddinɓe peese maɓɓe ɗen, ko ɓee ɗoo woni malɓe ɓen dey. "Wa man khaffat mawazinuhu," kala mo foygitii peese mum moƴƴe ɗen, "fa ulaika alladhina khasiru anfusahum," ko ɓee ɗoo woni perdinɓe hoore maɓɓe, "bima kanu bi ayatina yazlimun," sabu ko ɓe laatii kon e aayeeje ɗen hiɓe tooñude. No woodi wonɓe e tooñude e ɗee ɗoo aayeeje, ɓee ɗoo wonɓe e fenude e ɗee ɗoo aayeeje, ɓee ɗoo wonɓe e fenude e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fena e ɓee ɗoo sahaabaaɓe, yenna ɓee ɗoo sahaabaaɓe, ɗum ko tooñe. Ɓee ɗoo wonɓe e lorrude, ɓee ɗoo ko wonɓe e tooñude. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, waawen anndude ɗee ɗoo ñalaaɗe ko ñalaaɗe wonduɗe e barki, ko ñalaaɗe wonduɗe e teddungal. So yi'ii Allahu subhanahu wa ta'ala o yewtii en fii ngal ɗoo ñallal, haray ko en anndu dey pellet, ko en anndu haray pellet, haray oo ɗoo Laylatul Qadri ko khayrun min alfi shahr. Haray wattaneeji lay ɗum, wakkiloɗen e ɗum, wakkiloɗen no faamiren kaa ɗoo diina, e no golliren kaa ɗoo diina, e no gollitirren kaa ɗoo diina. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, meɗen weltanii on, meɗen du'anii on, meɗen jarnii on, on fow. Kala kadi mo oo ɗoo audio hewtoyi, haray himo weltanaa, himo jarnaa, himo toraa kadi feƴƴingol oo ɗoo audio e woɓɓe goo kadi. Haray kamɓe kadi yo ɓe feƴƴin, ɓe jonna woɓɓe goo. Woɓɓe goo haray no wedditi, woɓɓe goo haray hino yejjiti, woɓɓe goo haray ko si ɓe anndintinaama ɓurta moƴƴude. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on fof mooɗon, meɗen weltanii on, meɗen jarni on. Haray non musiɓɓe julɓe tedduɓe, men weltanike on, men du'anike on, men jarni on fota. Haray équipe Laawol Kisal on fow hino weltanii on moƴƴa. Haray si en ndaari wano ɓee ɗoo maaketeeɓe honno mokobaaɓe meɗen honno Ba, ɓe winndani en ɗoo, machallah. Ɓee ɗoo maaketeeɓe jaaja men Aysatu Bari, ɓe winndani en, machallah, en weltanike ɓe. Ɓee ɗoo maaketeeɓe kañum kadi honno koto men Jallo, ɓe winndani en, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Haray ɓee ɗoo hikkitiiɓe ɗon kadi koto men Mahmoud, honno koto men Mamoudou Souragata Ba, kamɓe kadi ɓe winndani en, machallah. Haray e koto men kañum kadi, honno Biro Jallo, ɓe winndani en, on jaaraama. Haray tigi tigi on, hiɗen weltanoo kadi ɓee ɗoo neeniraaɓe meɗen wonɓe en e siivude, kamɓe ɓe siivay, kono ɓe honno winndugol ngol woni, haray ɓe alaa e winndude, kono hiɓe siivude en ka ɓe woni ton e leyɗe ɗen, haray hiɗen weltanii ɓe kamɓe kadi. Haray tigi tigi on, hiɗon weltana, hiɗon jarna. Haray koto men Mouhammad Jan Jallo, kamɓe kadi hari hiɓe jenti en. E koto men kañum kadi Dumbuya Amad, haray kamɓe kadi ɓe winndani en, machallah. E koto men kañum kadi honno Mamadou Lamarana Ba, ɓe winndani en, assalamu aleykum. Jaaja men Mariama Jallo, ɓe winndani en, machallah. Koto men Ceerno Jallo, haray tigi tigi on ɓe winndani en honno ko ɓe winndi ɗoo kon. Haray wano koto men Lamarana Bari, ɓe winndani en, merci oustaz. Haray koto men Ceerno Jallo, ɓe winndani en wondema, please. Haray miɗo ɓuri tanƴinaade ko numéro on ɓe faalaa faamude. Numéro on ko 628 08 87 07. Haray tigi tigi on, haray o winndanaama ɗon numéro on, haray fii on waawu faamude wondema pellet, haray ɗum ɗoo koko haanuɗen faamude, koko haanuɗen waɗde. Haray innde nden ko Mouhammad Julde Jallo, jibinannde Bañan Labe, anndiraaɗon Bañan Technology Service. Hino numéroji ɗin ɗon ko 664 33 06 56 e 628 08 87 07. Awa koto Ceerno, mi yi'i ko winnduɗon kon, merci. Haray meɗen wi'a on kadi merci ka wonɗon ton. Jooni non si émission on lanni, noddee lan, haray oɗo merci mon, ɓeyden mo moƴƴinde. Haray tigi tigi on e weltanike kañum kadi koto men Ibrahima, ɓe winndani en, on jaaraama. E weltanike jaaja men Fatimata Jaarayi Gandal Jallo. E jaaja am Fatimata Jaarayi, onon non, ɓay Allah waɗi ko on Gandal Jallo, walla en no janngiren. Haray mi salminii on, mi lanndike si ɗon e jam. Haray noddee men, noddee men, wallindiren no janngiren. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on fof mooɗon hiɗo weltana, ɓe weltanike kadi jaaja men Binta Ba, ɓe winndani en, machallah. Haray ko welo welo molanaango woni ko wondi en ka laawol kisal ɗoo. Yo Allahu on hisin en e coronavirus, yo Allahu on hisin en e majjugol, yo hisin en e kala ko lorrata, yo hisin en e kala ko tampinta, yo hisin en e tooñe, yo hisin en e lorraaji ɗin, yo moƴƴinan en, yo malnu en, yo faamin en, yo okkor en kala ko nafata en aduna e laakhira, yo dandu en kala ko lorrata en aduna e laakhira, yo moƴƴinan en fiyakuuji ɗin ɗi fow majji. Haray on fow mooɗon hiɗen weltana, haray en weltanike ɓe maaketeeɓe kañum kadi Balde, haray en weltanike ɓe fota, en weltitanike kadi toujours jaaja men Fatoumata Ba. Haray en weltanike kañum kadi koto men Lamarana Bari. Haray ɓee ɗoo non ɓe winndani en ɗoo aaminaaji ɗuuɗuɗi. Yo Allah on waɗan en ɗum. Haray on fow mooɗon hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray miɗo wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli ka laawol kisal, ko tooli mooɗon ka Bañan Technology Service. Haray non hannde ko juma, wata yejjitu janngugol Suuratul Kahfi. Janngugol ngol ɗoo suuratuwol ko huunde moƴƴere, ko huunde marnde nafa. Inchallah, haray wattane yila. En torki Allah subhanahu wa taala yo newnan en ɗii ɗoo réseaux sociaux ji meɗen, hara 95% ko waɗeten kon e majji ko fii diina, hara ko 5% on wonata fii humpondiral, maa fii musidal, maa fii goɗɗum goo. Haray en weltanike kañum kadi ɓee ɗoo maaketeeɓe honno koto men Amadou Ba, en ɓe winndani en amin. Haray en weltanike kañum kadi jaaja men Bintu Dramé, ɓe winndani en machallah. En weltitanike kañum kadi jaaja men Fatoumata Diarayi Gandal Diallo. Haray yo Allahu on yoɓu en en fow, waɗa en en fow jannguɓe. Jaaja am Fatoumata Diarayi Gandal, yo Allah on waɗu en en fow joomiraaɓe gannde. Haray mi weltanike on, min jarni on fota. Haray en weltanike ɓee ɗoo musiɓɓe men koto Balde Silla, ɓe winndani en amin. En weltanike kadi toujours jaaja men Bintu Dramé, ɓe winnditani en amina ya rab. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi weltani on ka laawol kisal ɗoo. Haray laawol kisal ko fii mon, onon kadi ko e fii laawol kisal wonɗon. Yo Allah on hisin en fow haa ka aljannaaji. Tentini non ndee ɗoo nawnaare coronavirus. Yo Allah on hisin en e mayre. Yo Allah on sellin nawnuɓe ɓen fow. O yaafo julɓe feƴƴinɓe ɓen fow. O danda ɓe nawnaali ɓen fow. O danda en en fow nawnaaje ɗen. O danda en en fow boneeji ɗin. O danda en en fow majjere nden. O danda en en fow ko lorrata en kon. O okkora en kala ko nafata en. O danda en kala ko lorrata en. O okkora en ko nafata en kon. O malna en, o hisina. Haray en weltanike kadi koto Mouhammad Boubou Diallo, ɓe winndani en machallah. Haray en weltanike kadi koto men Madiou Ba, ɓe winndani en amin. Haray en weltanike kañum kadi ɓe Friya ɗoo, ɓe winndana en amin. En weltanike koto Madiou Ba, ɓe winndani en honno, ya Allah. Haray tigi tigi on ko welo welo molanaango woni ko wendi en. Haray jaaja men kañum kadi Dalanda Diallo, kamɓe kadi hari ɓe siifude laawol kisal, ɓe winndani en amin. Haray hiɗo weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Fof mooɗon, hiɗo weltana. No woodi kadi woɓɓe, ɓe tawata ɓe winndaali ɗoo, hara woɓɓe ɓen ko siinji welo welo ngon tun ɓe holli. Ɓen kadi ɗe weltanii ɓe koy, ɓen kadi no weltana moƴƴa. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗoo wonɗen e waynondirde, haray noddee lan, wallindiren no janngiren, e no faamiren, e no gollitiren ko wonɗen e janngude kon. Haray ko ɗum ɗoo woni ko nafata en, ko ɗum ɗoo woni ko wallata en. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray miɗo hattawa ɗoo toujours, haray ko tooli mooɗon, haray hiɗo wi'a, ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.